Ẹdo hia, Ẹdo hia o, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Wa bọ owa o, wa bọ isi o. Wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota. Wa hia fẹfẹfẹ. Ẹdo hia eke ne ima rhirhi gha ye. Vbene a ghẹ khare, I tu uwa hia o. Wa bọ owa, ya ye egbe rran uwa hia, ya ye emwi hia ma. Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ maa ni ima o. Ẹhẹn, wa bọ khian. Ma vbe rre na do tọ ọghe Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, it's time for our Edo Ibota. It's time for our Edo Mulid Folklore Gathering. Okay, wa bọ khian o. Ọ gia rhie erhunmwu Josa na ya suẹn o. Eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osa ne erha mwa, Oduwa ne ogie. Uwẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma ne Ẹdo, ma vbe si koko. Ma vbe ru Ẹdo. Kevbe iran rre, kevbe iran unu na zẹ. Uwẹ sẹ. Zẹla ho ne u rhie ni, zẹla eva ho ne u rhie ni, ma ya na erhunmwu. Ma vbe ya na erhunmwu Osanobua, ma vbe ya gba wẹ. Ẹhẹn, ne u họn erhunmwu mwa, ẹ i ma ghi khẹ. Uwẹ sẹ o, ye obọ ruẹ vbe egbe mwa ọkpọlọ. Fiangbe ima dẹndẹ kevbe ẹdẹ hia. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, wa ya gbe isẹ yọ o, isẹ. Etẹn mwa ni ye rre, wa bọ khian o. Ọtẹn ima Igbinosa, wa bọ khian, wa ka rre sin. Ẹtiosa, wa bọ khian. Andrea Mato, wa bọ khian. Ọtẹn ima Osunde, Ọreva, wa bọ khian. Ẹhẹn, Ọreva Abutuabọ, wa bọ khian o. A i vbe rre evbare. Wa ni kẹ, wa rherhe rre o, a suẹn. Ẹhẹn, ne ima ka ru, a i vbe dẹgbe a dee na o, ọ i vbe sẹ egbe. Ọnii ọre eni Ẹdo ne a gbẹn vbe odẹ ughughan. A ghẹ gbẹn odẹ ughughan, wẹ i zẹ enọ gba ẹvbo. Wẹ i zẹ enọ gba ẹvbo. Eni Ẹdo na, ọ ghi ma nọ, a vbe tie emwi ne a ya kha kherhe. Ẹhẹn. De ọ ma vbe gu ọwẹ ru vbene ima i gbọn, ẹ vbe gu yọ. Wa gia vbe gie yọ, ogie ma ra miẹn. Ẹhẹn. Sokpan vbene ima ghẹ re ghe ọ khẹke ne ọ ye, ẹre nọ o. Emwa ne ma vbe deba ma, ọ vbe ya ruẹ, ọ wẹ ẹse. Ẹhẹn, giẹgiẹgiẹgiẹ, ẹre nọ o. A suẹn o. I mu uwa hẹn. I mu uwa hẹn. Ko. Ẹ i wa dẹghe mwẹ. Ẹhẹn. Hey. I mu uwa hẹn, iye eha agbọn yi. De ne uwẹ ya yi ọgba ẹvbo? Esther Dex, ọ bọ khian o. Erima Obaseki Kienuwa, ọ bọ khian o. I mu uwa hẹn, iye eha agbọn yi, de ne uwẹ yi ọgba ẹvbo? I mu uwa hẹn, wa ya khare. Uwa, ọnii ọre emwi ne ọ maa ọghe agbọn, ẹfe ne Osanobua rhie ne ọmwa. A ghẹ rrie agbọn, a i do suẹn gha do. Ẹhẹn. Deghẹ ọmọ nọ, a na miẹn ọmọ, a vbe wẹ te a ya mu uwa hẹn, erriọ gele wa nọ. Ẹhẹn, a ye ọmọ mu uwa hẹn, a ye owa mu uwa hẹn, a ye odẹ mu uwa hẹn, a ye ugbo mu uwa hẹn, a ye ogo mu uwa hẹn, ẹfe ya khian o. Ẹhẹn. Erha ima na, iran biẹ ọmọ na, iran wẹ iran mu uwa hẹn. Ọnii rhie ma uwa ẹfe agbọn na, Osanobua rhie ne ọmwa, ya suẹn. Ẹhẹn. Ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, goyi eva, ehe, goyi eha, ọ khian o, goyi enẹ, ehe, goyi isẹn, goyi gọ. I mu uwa hẹn, iye eha agbọn yi, ne ima ye obọ yi vbọ, ọre ne ukpogieha. Ne ukpogieha, ne ima ye obọ yi. I, M, U, E, U, W, A, H, N, I mu uwa hẹn. Baba nọkhua ne ọ he ni na, emwi ne irẹn ru ne ọ ta ẹre wẹ, irẹn mu uwa hẹn. Irẹn mu, a mu ẹn hẹn, I mu uwa hẹn. A i deba mwẹ ne ukpogieha ni. A i deba mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Igbinosa, ọ deba mwẹ, ugbẹ o. Erha ima Obaseki, ọ ma deba mwẹ vbọ, ọ wẹ, I mu uwa hẹn, ne ukpogieva rẹn ya ye. Ẹhẹn. Richard Osundo, ọ deba mwẹ gbẹe, Abu Saban, ọ deba mwẹ gbẹe, Esther Dex, ọ wẹ ne Ukpogieva, I mu uwa hẹn. Okay. A i vbe rre evbare, Andrea Mato, ne Ukpogieva, ọ gbẹe. I mu uwa hẹn. Emwikemwi ta muẹn, I mu iwanso, I mu okhian ne a gha khian, a ka bu ẹn ne a ke suẹn, I mu uwa hẹn, erha ima dẹghẹ o, akpobọ ne ivbi Ẹdo hia o. Sobọ ye egbe, ọ ghẹ na vbe rhiẹnrhiẹn egbe, ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Inẹ, he! Inẹ. Ẹsẹ ozigbo gha dee o, ọgbẹn ebe ya tu ima odọ. Inẹ, he! Eni nọ. Erha mwẹ, inẹ, iye ha agbọn yi, de wẹ ya ye ọgba vbọ. Inẹ, Osagie ne uwa ọbokhian o. Inẹ. Inẹ vbe a ya kha, Ẹdo ne uwẹ do ẹre ọna khin o. Inẹ. Inẹ. Emwi ne ọ rre uwu agbọn ne a ya mu ilẹkẹtin, ne a ya khian ukpo ọmwa, ne a ya khian emwi ne Osanobua wẹ ne a khian. Inẹ. Inẹ. Uwu ẹtin, uwu ekhọe, uwu agbọn, uwu ọmwa ne agbọn, uwu ẹre ọ ye. Inẹ ne iran gue na. He! Ye, ọ khian ogo ye owo, ọ khian ogo ye eva, ọ khian ogo ye eha, ọ khian ogo ye enẹ, ọ khian ogo ye isẹn, ọ khian ogo ye igoi, he, he, goi, goi, gone. Inẹ. Ẹ i ni ebo, I ni Ẹdo wa nọ. I ma ye obọ yi vbọ, ne Ukpogieva. Ne Ukpogieva, I ma ye obọ yi. Ini ni ẹ, eni na gha eva rhunmwuda vbene ọ ya khua, ọ ya degbe. Inẹ, vbene ọ ya khua vbe unu, vbe ọta, ọ ya gba eva ghẹ eni ni na. Inẹ, ini ni ẹ. Ẹhẹn. Ne okaro na, ọ ma khe ni, ọ na ye emwi na wa ta fua. Ne Ukpogieva, ọ na ye, ne Ukpogieha rrọọ, ọ na ye vbe ọghe ebo. Ebo ọ do gha rhie H ye eni ima ne Ẹdo. Iran vbe do rhie aro vbe ye ima ne Ẹdo. Ẹhẹn, ẹ i re ima ne Ẹdo rẹn. Ẹhẹn, avbe ughẹ o, H kevbe aro. Ka bọ gba okotọ. H kevbe aro na do gha rhie ye ototọ, na do gha rhie ye eni a fo, ebo muẹn rre. Ọnii ọghe ima ne Ẹdo. Ẹhẹn, do rhie H ye vbene ọ na yi nẹ ye na, kevbe aro na. Ẹhẹn, ọghe ima ne Ẹdo tẹlẹ tẹlẹ. Wa bẹghe ya. Ẹhẹn. Ne Ukpogieva ni, imẹ zẹ, a ya ba mwẹ vbọ. Sagieduwa, ọ wẹ ne Ukpogieha. Ẹhẹn, ọghe ebo ni, mẹ ma deba wẹ vbọ o. Andrea Mato, ma deba wẹ vbọ o. Obaseki, ma deba wẹ vbọ o. Igbinosa, ma deba wẹ vbọ o. Paul Iyamu, u deba mwẹ vbe ugbẹe. Abusavan, ma deba wẹ vbọ. Ọghe ebo ni khin o. Ẹhẹn. Richard Osunde, wẹ sẹ ọ deba mwẹ. Inẹ, ọghe Ẹdo, ini, ẹni ọ wa na wa fo. Ihe ezi ne ọ do gha rrọọ ọghe ebo nọ. A ghi ma kpobọ nẹ do. Ọ wẹ so. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. He! Inọmwa. Ehe. Inọmwa. A vbe keke na ke deba. Inọmwa. Ẹghẹ ne a rre ọvbokhan, vbe wa re dee tẹghẹtẹghẹ. Ọdiọn wẹ re ẹvbo ima ne ẹvbo uwẹ ne okpẹvbo, eni ẹnrẹn ni khin o. Ediọn mwa ni ẹvbo ne ọ ye ebuebu. Inọmwa. Ediọn mwa ni tọ ẹre. Ai, ẹkpẹn Osanobua. Eni wan nẹ da fiangbe ne ọ khokhuo ya gha khin ni ma. Inọmwa, ka bọ zian aro yọ. Vbene a ka ta ban inẹ ni ọre, ẹhi, ne ọ rre uwu ẹhi, ne ọ rre uwu ẹtin, ne ọ rre uwu eguegbe, ọghe ọmwa. Ẹhẹn. Nene ọmwa, ọ khian ogo ye owo, ọ khian ogo ye eva, ọ khian ogo ye eha, ọ khian ogo ye enẹ, ọ khian ogo i, go i, gọ. Nene ọmwa, ne ima ye obọ yi, ma ye egbe yi vbọ, da baba ne ukpogieva, ne ukpogieva. Ini ẹ, ọ ni a ni, inẹ ọmwa. Oh, inẹ, inẹ, ọ kẹkẹ ni. Wa gue o. Ẹhẹn. Ini ẹ, ọ ni a ni, inẹ ọmwa. Inẹ ọmwa. Ẹni iran ne Jew, ne Hebrew, vbe Bible iran tie prosopon, lifinẹ. Hey! Ne ọmwa ya khian inẹ ọmwa, the lifinẹ, the prosopon, the able word, the personhood. Oh! Hey, a i deba mwẹ, ukpogieva ni mẹ zẹ. Andrea Mato gbe, Esther Dex, ọbokhian o gbe, o Sunday gbe. Iyamu, Iyamu na wẹ inu ọmwa, ẹ o, ẹ o, ẹ inu ọmwa, ẹ inu ọmwa, ẹ inu na de kan, ẹ o, ẹ inu nọ khin, inu ẹvbo nọ khin, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ inu na ẹ ẹgbọ, ẹgbọ, ẹ. Ẹhẹn. Osagieduwa gbe, Igbinosa gbe, Abusọmwa gbe. Ẹhẹn, inẹ ọghe ọmwa. Ẹ nọ. Ọna ghẹ do, akpobọ nẹ do. Ọ ma o, ọ vbe de o, ọ vbe de o. Hii, agbọn khian wa wa na. Irasẹ, irasẹ, eni na wa ladian, odede kpe, isẹn gha dee, ọ wa ladian vbe Ẹdo, ladian vbe Ẹdo. Ne ọ wan ọkpa nẹ, ne ọ gha gari ọba Federal Government of Nigeria. Ẹ o, eni ẹna. Irasẹ, igba ne agbọn ladian, de wẹ ya yọ gba vbọ, de wẹ ye obọ yi vbọ. Irasẹ. Ẹ i ha sẹ o, ẹ o, irasẹ. Oko mwẹ. Vbe ọ gha sẹ? Oko mwẹ. A sẹ ọre emwi ne Osanobua rhie ne ọmwa ẹtin ne a ya ru emwi, ne a ya kha emwi sẹ. Ehe! Ẹtin ne a ya kha emwi sẹ ọre a sẹ. Ẹmwata, vbene avbe akhasẹ ye, vbene avbe obu ọghe Osanobua ye, vbene avbe ohan Osanobua ye, ẹmwata, erriọ wa nọ. Irasẹ, de wẹ ya ye ọgba vbọ, iye ne agbọn ye wẹ zọkpa vbọ. Ọ khian ogoyi owo, goyi eva, ọ khian ogoyi eha, ehe, goyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹn, ehe, ogoyi ehan, goyi oyi, ehe, oho, ha ha, he, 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 goyi gọn. Ẹse ozigbo ọbokhian. Iye ne na gbọn yin na de, ne imẹ zẹ vbe ọre ne ukpogi na. Imẹ zẹ vbe ọre ne ukpogi na. Iri, e, a, si, ẹ, ire, asẹ. Ire, asẹ, uwa sẹ, emẹ ye. Irasẹ. Ẹna khin ta ni irasẹ, eni baba ru nọ ta, nana ye nene ọre, ire asẹ. Iye, udẹghẹ. O, ire asẹ. A ye baba mwẹ. Andrea Mato gbe, Jaro Sunday gbe, Sagie Oduwa gbe, Igbinosa gbe, Paul Iyamu. Ikpogia, irasẹ, irasẹ, iri asẹ, irasẹ. Ẹse ozigbo gbe, Abusọmwa gbe, ire asẹ. Obobọ. Ọ wẹ sẹ Ẹdo, ọ vbe de o. Iye, ọna iwan na. Inu mẹ gha ta, Jesu mwẹ ru ẹse. Eo, inu mẹ gha ta, inu mẹ gha dee, inu mẹ gha ta o, Jesu mwẹ ru ẹse. Ee, inu mẹ gha ta ru ẹse. Kabọ ghẹ o, iye ha kan gbọn yi. Inu mẹ gha ta, ẹmwẹ agbọn, ọ bun o, inu ọ sẹtin ta vbọ. Uyẹn gbe, ọtiẹntiẹn gbe ko, ọtiẹntiẹn gbe ko. Inu mẹ gha ta, ẹmwata. Ye ha agbọn yi de ne uwẹ ye obọ gbabọ. Ehe. Ọ khian ogo ye owo, ọ khian ogo ye eva, ọ khian ogo ye eha, ọ khian ogo ye enẹ, ọ khian ogo ye hehe, go ye hehe, gone. Inu mẹ gha ta. Inu mẹ gha ta. Ne imẹ ye obọ ba vbọ eva, ne imẹ ye obọ ba. Vbe agbọn na, zẹvbe ọghe imẹ ọ gbae, ugbẹn egbe nọ kẹre ọ gbae. Ẹhẹn, gọe. Ne u ka rrọọ, I, D, U, M, Ẹ, G, A, T, A, inu mẹ gha ta. Ne u kpege vbe na gha, I, N, U, I, M, Ẹ, G, A, T, A, inu imẹ gha ta. Inu imẹ gha ta, kevbe inu mẹ gha ta. Eva, zẹvbe ọghe imẹ ọ na gba, vbene u ya tae, imẹ ya zẹ vbe eva. Ẹhẹn. A gha te emwi, a gha ru emwi a na te emwi, ọ na yan ọmwa nuan. Ọmwa ni wa viọ obọ eva dọ wẹ, inu mẹ gha ta. Inu mẹ gha ta. Unu kpogieva ni, ọ gba vberriọ. Ẹhẹn. Ne ọ kẹre, ọ ya na wẹ na do to khẹ ẹmwẹ agbọn, eke ne a ye la ya fẹ, ẹhẹn, ọmwa ẹtin ka wẹ, inu imẹ a sẹtin ta, inu, wa tọ wa nẹ, inu mẹ i ya ta, mẹ, inu imẹ khian ta. Ẹhẹn, ọ vbe rriọ, ọ vbe gba, ne ukpogieva na vbe gba. Ẹhẹn, erha imẹ ghẹ o, a i deba mwẹ. Ẹse Ozigbo, ọ gbae, Ada Amato, ọ gbae, Osagie-Oduwa, ọ gbae, Epasunde, ọ gbae, Abusọmwa, ọ gbae, Paul Iyamu, ọ gbae, Igbinosa, ọ vbe gbae, Obaseki, ọ vbe gbae. Inu imẹ gha ta, inu mẹ gha ta. Obọ eva ni inu ta gha ghe ọgba. Iwan na khin o, wa miẹn iwan nọ so, nọ ma so. Wa ta, ọ vbe de o. Ii, ọdọ na. Irabọ, yaba. Irabọ. Ee, ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rọ na o. Ee, ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rọ na. Irabọ. Irabọ vbe a ya kha, a na erhunmwu, a na ra obọ, obọ ta ra ẹre vbe a na erhunmwu. Ẹhẹn. Emwi ya fe ọghe agbọn na, ma ra obọ, mẹ vbe ra obọ. Ọghe fe irabọ ẹre, ọghe ọmọ irabọ ẹre, ọghe egberra mwẹ irabọ, ọghe utọ mwẹ irabọ ẹre. Mẹ ra obọ, wẹ vbe ra obọ. Ẹhẹn, dede uwẹ iyayi ọgba, iye ha ẹkan agbọn yi. Dede uwẹ iyayi ọgba vbọ. Iye ha na agbọn yi na. Dede uwẹ iyayi ọgba. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, ehe, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi goyi, ehe, gọ. Okpeni na khin o. Akọwe ọghe Ọmọnọba, eni ẹnrẹn na khin. Ne ọ ga vbe ẹguae, oyi ọ gha miẹn, ẹ i ga miẹn okanvbo isẹ. Ne ima zẹ vbọ, ọ re ne ukpogieva. Ima zẹ vbọ. Irri abi ọ, irabọ. Ẹhẹn, ka ta evba o. Ne ebo na do gha rhie aro ye odie ke eni Ẹdo ni, ọnii ọghe ima. Ọtẹn owo, ma miẹn aro ne ebo do gha rhie yọ odie ke eni ọghe ima nẹ do, ọnii ọghe ima nẹ do, ebo rhie yọ, iran wẹ, emwi iran gua ta rhunmwuda, ne ima na su emwi ye ototọ ẹre na, ma na su emwi ye ototọ ẹre na, iran ma rẹn ọnii, ebo ma rẹn ọnii. Rhunmwuda ọnii, iran ghẹ rhie aro na yọ, ẹhẹn, iran do rẹn wẹ, ọ, okay, ọ, ọ rhie irabọ. Ọghe ima nẹ do, irri abi ọ, irabọ. Ukpogieva ni nọ, a deba mwẹ. Igbinosa, Ẹ o, ne ukpo ma miẹn na rhie aro ye nẹ, eke ne a na rhie aro ye, ọ ma gba, ọ ma gba yeye. Wẹ ọghe ebo nọ. Ẹhẹn. Ma deba wa vbe Igbinosa, ma vbe deba wẹ baba Obaseki. Ẹhẹn. Igbinosa, ugbẹe. Osunde, ugbẹe. Sagioduwa, ugbẹe. Iyamu, ugbẹe. Ẹsozigbo, ugbẹe. Abusọmwa, ugbẹe. Avbe obọ ni vbiẹ do. Ya ma, wa wẹ sẹ o. Wa gba okotọ o. Eke ne aro ni ye, wa ghẹ deba iran ta. Wa ghẹ deba ebo ta. Ire nẹ, ya ma, ire nẹ. Oko. Okpeni nọ o, ire nẹ. Ọre egbe ima, ọre egbe erha mwẹ. Erha mwẹ odede, ne ọ sẹ a ye uzẹbu, iran na rhie isi ya mu ugbo. Ẹhẹn, ire nẹ iro a gha tie ọmọ eyẹ ọghe baba ni. Ire nẹ. Iran rre uzẹbu vba. Ẹhẹn, ire nẹ vbe a ya kha. Ẹhẹn, a na ghi sa agbọn, a gha ru emwi hia fẹ na ru, ne a na miẹn wẹ agbọn ya ma mwa, uwa gha gbọn rre. Ẹhẹn, a gha biẹ ọmọ, ọmọ ni na yọ ọmwa, a vbe ya khama agbọn wẹ ire nẹ, ẹhẹn, mẹ sa agbọn nẹ, ẹhẹn, a do mu agbọn hẹn, ẹhẹn, ire nẹ o, ire nẹ o, ẹ o khian yeye, ẹ o, I wa rre vbe na rre. Ire nẹ. Ire nẹ. Inu wẹ yi bọba vbọ. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi hehe, goyi goyi hehe, go gone. Ne imẹ ye obọ ba vbọ, ọna ọfikolo, ne imẹ ye obọ ba vbọ, ọre ne okaro, ne okaro ne imẹ ye obọ ba. Iri eni a ire nẹ. Ire nẹ. Ne ukpogieva na, ọ vbe khẹ o, rhunmwuda ne iruẹ na do gha kpe yọ okiekie ni nẹ, ọ vbe ye ne ukpogieva na vbe gba. Ẹhẹn, mẹ gha ru down the years, ne ukpo ne gberra ya vbe ya ru, ọ na rẹn ni erha mwa ni, erha egbe ima ni. Ẹhẹn, ire nẹ, ẹ mẹ i zẹ. Ẹhẹn, a ye obọ vba mwẹ. Eso zigbo, ne ukpogieva ni, I vbe ni obọ yọ. Vbene ọ ghe ẹmwata, I vbe ni obọ yọ. Ire nẹ, nẹ, ẹn. Ẹhẹn, Osunde, wẹ ọ vbe gba vba. Ẹhẹn, Obaseki ọ vbe gba vba. Igbinosa ọ vbe gba vba. Iyamu, ugbẹe, ire nẹ. Abusọmwa, ọ vbe gba, vbe yaba ẹre. Osagioduwa, ugbẹe, ọ vbe deba mwẹ vbọ ni. So, ne ọ vbe gbẹn ire nẹ, I vbe ye obọ ba ẹre, vbe ọ vbe ma. Ẹhẹn, ire nẹ, ire nẹ, ire nẹ, then ire nẹ, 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 ọ vbe ma, ọ vbe gba. Ẹhẹn, ma hia, ma rre nẹ o, isẹ, agbọn si ma bọ nẹ o, isẹ. Yọ nọ o. Ọ vbe dee o. He, a ye egbe khian. Hey! Irowa! Hey! Irowa! Irowa, eni na, ẹ i rriọ sẹ o. Ẹ i rriọ sẹ. Irowa, afianma kan mwa. Ẹhẹn, eni na, vbe ya tan hẹ, vbe ọ wa re ofo mwẹ, ọre, orhuọn ọkpa zẹ Irowa, ẹhẹn, ọnii Irowa, ẹ i nọ o, orhuọn ọkpa zẹ Irowa, ẹmwata, orhuọn ọkpa zẹ Irowa, na Irowa kha, na Irowa kha wẹ, agbọn na, efe ughughan a fe vbọ. Ẹhẹn, a i te fe, fe ni ọmwa na gu zio. Ẹhẹn, a gu erha ọmwa zio, a gu iye ọmwa, iye ọmwa zio. Ọse, eya ke eya, urhunmwu ọkpa sẹtin ta, a deba ọmwa ta. Ẹhẹn. So, ne ọ na fian kan mwa ni, fagbọn, Osanobua ya wọ ọmwa, ọ re owa. Ẹhẹn. A i deba, wẹ i ghẹ hẹ. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, ehe, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi gọ. Iye agbọn ye ne imẹ ye obọ ba, Ọre ne ukpogiẹ eha. Ukpogiẹ eha. I, R, O, U, W, A. Iro uwa. Iro ọghe uwa. Iro uwa. Ne ima gbẹn vbe sukuru ni, iro uwa, iro uwa, ọni ma gba yeye. Iro uwa. Erha nọkhua tie ẹre ẹko ivun. Iro uwa. Rhọkpa zẹ iro uwa. A i ye baba ẹre. Ẹsozigbo ugbẹe, Osunde ugbẹe, Ọbasẹki ugbẹe, Abusọmwa ugbẹe, Igbinosa ugbẹe, Sagioduwa ugbẹe, Iyamu ugbẹe. Na ghẹ do. Okpobọ ni vbiẹ do. Ṣẹgua ye. Ma zio, a tama erha ọmwa kevbe iye ọmwa. Irhiagbọn sẹ, ẹmwata, ivbiorre wa he ni na, irhiagbọn sẹ, oko mwẹ. Iye eha agbọn ye, deghẹ uwẹ ya ye ọgba vbọ, irhiagbọn sẹ. Vbe a ya khare, emwi ne a ya khare wẹ, irhiagbọn, I wa rhie ẹsẹsẹmẹsẹ, ẹ i te rre ẹghẹghẹ, ẹ i te rrie ẹghẹghẹ, ẹ i te rrie ẹgọ, ẹo. Ọ wa dia, I wa mu ẹn ẹsẹsẹmẹsẹ. I wa rhie agbọn ẹse, ẹ i te rrie kherhe kherhe, ẹo. Ẹo. Irhiagbọn sẹ. Baba nọkhua ne ọ he na, vbe ọ ya kha? Ọ wa rhie agbọn ẹmwata, ẹre ọ ya kha. Ọ khian ogoye owo, ogoye eva, ehe, ogoye eha, ehe, ogoye enẹ, ehe, ogoye isẹn, ehe, goyi goyi, ho ho, goyi goyi, ho ho, goyi goyi, gọ. Irhiagbọn sẹ. Imẹ ye obọ ba vbọ ẹre, ne ukpogiẹ eha. Ne ukpogiẹ eha. I, R, I, E, A, G, Ọ, N, S, E, irhie agbọn ẹse. Oko! Dẹ, irhie agbọn ẹse. Ne ukpogiẹ eha nuẹn wa, ẹmwẹ ọre bobọ. A na khin, Ọbasẹki, ọ wẹ ẹmwẹ eha ọre uwu evba, erriọ wa nọ. Irhie, ẹdẹ agbọn kevbe ẹse, erriọ wa nọ. Ẹmwẹ eha rre evba. A i deba mwẹ, ne ukpogiẹ eha ni. Ẹsozigbo ọgbẹe, Ọbasẹki ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Igbinosa wẹ, ẹhẹn, ọ wẹ, irhie agbọn ẹse, agbọn ẹse, agbọn ẹse. Ẹre nọ. Ẹhẹn, Paul Iyamu ọgbẹe, Elizabeth Ogbaku, irhie agbọn ẹse, ẹre nọ. Amwẹ eha, ọ wa rre uwu evba. Avbe iyima ne ọ he rhirhi ya vbe ya kha. Akpobọ ni vbiẹ do. Ya vba. Ọ vbe do. I, ọ dan ye okiekie vbọ o, ọ wa fo ne banban na. O, ma ye okiekie vbọ. I na erhunmwu uwa. Ukpe ni na wa khin. I na erhunmwu uwa. Ẹghẹ ne dẹ ma na hẹn na, ẹ wa nọ. Ẹghẹ ne a rre ọvbokhan vbe ẹvbo uwu ne okpẹvbo. I na erhunmwu uwa rrọọ, ọ gha rrọọ. I na erhunmwu uwa, wa ghẹ ẹse. I na erhunmwu uwa, vbe a ya khare. I na erhunmwu uwa, ne a ya khare wẹ, a gbe khian na erhunmwu uwa agbọn na. Ẹhẹn. Uwa, obọ Osanobua ọ kere, ẹhẹn. Uwa ọ sẹ ẹfe, erriọ nọ. Ma na erhunmwu, erhunmwu ọghe uwa ni ima na, erriọ wa nọ. Ẹhẹn. Ẹfe ne ọ sẹ ẹfe, ọnii ọre uwa, ke obọ Osanobua rre, Osa ne ọ bu uwa. Ye, oko Osa ne ọ bu uwa. I na erhunmwu ọghe uwa. Vbene a ya agbọn na dee ne ọ gba vbọ. Ọ khian ogoye owo, ọ khian ogoye eva, ọ khian ogoye eha, Ọ khian ogoi enẹ, ọ khian ogoi isẹ, goi, goi, wa. Karakua. Gie ne uwẹ ye obọ yi vbọ. Ne imẹ ye obọ yi vbọ, ne ukpogiẹ nẹ. Ehe, ne ukpogiẹ nẹ. I, ni, a, e, rhi, u, vbi, u, ni, u, wi, a. I na erhunmwu uwa. I na erhunmwu uwa. Egbe ne ọga Obaseki ka tama, emwi eha ọrọre emwa. I na erhunmwu, erhunmwu, ne ugbẹ, uwa. I na erhunmwu uwa. Erhunmwu uwa. A i deba mwẹ. But iyamu, I na erhunmwu uwa, okay. Ọ na fian kan mwa. Uwa tọgba. Ẹhẹn. Ọgbọdọ, I na erhunmwu uwa, eke na ma gbẹn vbe sukuru, ẹ wẹ gbe ni. Vbe teacher wa gele. Okay, Ẹsọzigbo, ugbẹ. Ọ na miẹn ọmwa, I na erhunmwu uwa. Ẹhẹn. Ogie na nọ. Yẹn vbe Ẹsọzigbo. Obaseki, ne ukpogiẹ eha wẹ deba. I na erhunmwu uwa, ẹ o. Uwa ni, ọ kẹkẹ nọ gba. Ẹhẹn. A i rre evbare. Osagieduwa, ugbẹe. Abusọmwa, ugbẹe. Bọlọ Iyamu, ugbẹe. Igbinosa, ne ukpogiẹ eha ni, a fian kan mwa. Ne erhunmwu uwa, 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 uwa. Eha, ẹmwẹ eha ni. Ọ deghẹ erhunmwu, I na rẹn erhunmwu uwa. Ọ deghẹ, akpobọ ne iran hia, akpobọ ne Ẹdo hia. Evba ni ima na fian wan ọghe ẹdẹ nẹ na, wa ya wẹ so, kpọnmwẹ uwa ya fẹ nọ rre, ima gba rre, iro ni ima gba ru edian, wa be wa ru, Abusọmwa, Igbinosa, Iyamu, Osagieduwa, Obaseki, Ozigbo, Ọgbọghọdọ, a i vbe rre evba ban, Etiosa, a i vbe rre evba ban, o, emwa sẹ ma yi gbẹn si, wa ya be wa ru, wa na rre, ma gba wẹ na, wa gie divbiẹ, wa wẹ sẹ Osanobua fian gbe uwa. Eni wa ni rre owa, wa i ru eva gha rre evba ban, wa wẹ sẹ, wa ni rre, wa tọ, wa kpẹ, wa tọ ni ma ga, Osanobua ne ọ fian gbe ẹdẹ gbe uwa. Wa la wa rhie rre, a rhie ikpian bọrọ ogie na yọ o, a ya kha wẹ ọghe Ẹdo na ọ ma. U ma rhie ẹre yọ, ọnii ye ma, u ma deba ọghe Ẹdo, ẹhẹn, ikpian bọrọ ogie na rhie ẹre yọ wẹ ọ ghele ma. Levba sẹ evba, ne a vbe ru ẹre na, ne a ru ẹre na, wẹ vbe hiẹ ẹre gie emwa ne ọ ma rre ẹre na. Ẹhẹn, u rhie gie, hiẹ ẹre gie emwa ne ọ ma rre. Iran vbe rẹn wẹ ọghe Ẹdo na ọ vbe mwẹ ọyẹn, hiẹ ẹre gie iran o, iran na rre okun wẹ. Ẹhẹn, wa hia wẹ sẹ. Iran khuọ ghi ru ga mwẹ Osanobua, ọ dia ga Osanobua. Gberra vba, a vbe miẹn egbe vbe ozara nọ dee o. Ọ ya fẹ ne ọ gba wẹ, ne ọ gba wẹ, ọmọ ne ọ ba na wẹ ne a gba wẹ na ne erhunmwu, ọ ya fẹ ne ọ gba wẹ, wa wẹ sẹ. Osanobua deba wa, ne Osanobua ne ọ họn erhunmwu ima hia o. Isẹ, ne Ẹdo tọn mu, ne Ẹdo gha mwẹ ọfumwegbe, ne a mwẹ afiangbe, ọghe Osanobua. Isẹ. Ọ ba ẹre wa ẹre ne ọ rre Ẹdo, wa i tọ ikpẹvbe kete. Erriọ gha ma, ọ gha gha ma, ọ ye kpẹ ọmwa do gie. Ọ ba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọ ba tọ kpẹ, isẹ. Wa wẹ sẹ o, ọ baba do, ọ vbe iye do, ọ te ya do, ọ gie otu iran ya mẹ o, sẹ ọ gie uwa hia rrọọ ẹfẹ rrọọ, isẹ, bye bye. A mu ẹn ye foto o. Bye bye.